Komisaun C promete sei redús orsamentu tinan 2026 ba viajen estranjeiru no mós rai-laran iha kada ministériu. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos, promete sei redús orsamentu viajen estranjeiru ba kada ministériu iha tinan fiskál 2026, tanba tuir fiskalizasaun husi Komisaun C, gastus boot liu iha programa bens no servisu iha ministériu sira, liuliu kustu ba viajen. Tanba bainhira ministru balun halo viajen traballu ruma ba estranjeiru, lori funsionáriu liu na'in 10, maske loloos ne'e servisu ne'ebé iha la presiza lori delegasaun ho númeru ne'ebé boot. Ha'u hanoin katak ahi depois de audiénsia, ami presiza haree duni, hanesan Komisaun C, ita presiza poupansa duni, ne'ebé se ministériu ne'ebé mak ninia viajen estranjeiru boot demais, ami haree la nesesáriu, ha'u hanoin ita presiza halo mós proposta de redusaun ba sira-nia osan viajen estranjeiru. Ida-ne'e importante tebes. Tanba ami konta ona orsamentu ne'ebé mak la nesesáriu para atu redús despeza Estadu ne'e, ida mós maka viajen estranjeiru. Ha'u fó ezemplu de'it Parlamentu, ami komisaun sira, tinan ida ami halo viajen ida de'it. Foin daudauk ne'e Komisaun C mak ami halo ba Portugal ne'e. Tanba ami hanoin poupansa, mekanizmu seluk ami bele uza Zoom meeting, buat seluk, konversa liuhusi email, buat hotu ne'ebé ami Komisaun C ne'e ida de'it tinan ida ami viajen ba estranjeiru. Hanesan mós OJE 2026, ami tau mós viajen ida de'it tinan ida. Deputada Cedelizia subliña, gastus ba viajen ne'e la'ós de'it ba estranjeiru, maibé iha viajen lokál mós, wainhira governante balun hala'o servisu fora husi Dili, sempre lori funsionáriu sira ho númeru boot, hodi gasta osan ho montante boot. La'ós viajen estranjeiru de'it, viajen lokais mós ninia kustu ne'e boot, tanba hanesan ohin ha'u dehan ne'e, delegasaun ida-ne'e boot la halimar. Ba husi seguransa, ba husi protokolu, ba husi asistente, ha'u la hatene tan ne'ebé-ne'ebé. Entaun, ita presiza mós halo redusaun tanba ita konta loron ida ema ida maka ba nia loron lima, ba ema na'in 10, 20, kustu mós ba mina kareta hira maka halo viajen, ida-ne'e aumenta mós. Parlamentu ami, kada vez ema protesta, mas Parlamentu ami la'o seguransa ida mós la iha, ami la'o mesak de'it, ami la iha tan be protokolu ida tuir ami, ami la'o iha dalan fuik leet sira, ne'ebé Parlamentu ami la'o kareta ida-ne'e, ami-nia mina mak ba kareta ida-ne'e, ami la iha protokolu ida ba akompaña ami, ami la iha seguransa ida mak akompaña ami. Ne'ebé, em termu de poupansa, ha'u hanoin Parlamentu ami halo hela, ami hatudu hela ba ezemplu ba membru governu sira. Ne'ebé, ita Timor laran ita la'o ema mós la oho ita, ida la oho ita mate ida karik. Ami mós la'o, ami ema polítika, ami la'o di'ak hela, rai fuik sira ba, ami la'o di'ak hela, no sama, husi parte governu nian tenke ba ekipa ida boot, ida boot tebes. Presiza halo redusaun mós ba viajen lokais sira. Ida-ne'e importante. Iha biban ne'e ekipa GMN tenta husu dadus kona-ba gastus viajen estranjeiru no lokál husi ministériu sira, maibé Prezidente Komisaun C hateten sei kompleta dadus sira-ne'e no iha tempu besik sei fó sai ba públiku. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.